Agak susah. Woi, Pak. Wah. Woi, udah mulai. Main mulu lu. Konten. Halo semua, selamat datang di channel ini. Vortex Series, brand lokal yang satu ini bisa dibilang kalau jualan itu santuy banget ya. Tapi yang bikin heran, produk-produknya itu selalu goib di pasaran. Dan di video kali ini saya bakalan bahas salah satu produk keluaran terbaru dari mereka. Ini nih, Vortex Series VX8 Pro. Ngomong-ngomong soal Vortex Series VX8 Pro ini mechanical keyboard udah dijanjiin rilis sama Vortex Series di bulan Januari kemarin harusnya. Dan akhirnya baru rilis sekarang di tanggal 9 April kemarin. Dan Vortex Series VX8 Pro ini sebenarnya adalah penerus dari generasi sebelumnya, yaitu VX8. Katanya Vortex Series sih, di generasi terbarunya ini ada beberapa improvement dari generasi sebelumnya. Dengan mengusung kata-kata pro, sepro apakah mechanical keyboard yang satu ini? Apakah lebih pro dari generasi sebelumnya? Yuk kita bahas. Sebelum itu jangan di skip ya videonya. Tolong ditonton sampai habis karena banyak sesuatu yang menarik sama ini keyboard. Yuk. Ini dia tampilan dari packaging Vortex Series VX8 Pro-nya. Di sini kalau kalian bisa lihat packagingnya cukup simple ya, dengan warna box apa ini, hijau tua dengan tulisan Vortex Series yang punya aksen emas gini nih, yang refleks cahaya sih, reflektif gitu. Dan ini juga agak apa ya, timbul gitu, bertekstur gitu. Itu aja depannya. Terus sampingnya ya cuman ada tulisan VX8 Pro kayak gini nih, RGB mechanical keyboard ya tulisannya. Terus sebelah sini ada varian dari switchnya, karena kebetulan ini Gateron Red, jadi ini Gateron Red yang dicek ya, thread-threadnya. Terus di belakangnya kosong gini aja, cuman di bagian sini nih ada kayak aksen emasnya, itu tulisan apa itu saya nggak tahu, kurang tahu. Kayak ada logo compatible Windows and Mac. Oke, ini sebenarnya tampilan luarnya aja, outer sleeve-nya yang berwarna hijau ini. Dalamnya masih ada kotak lagi yang tampilannya lebih biasa banget. Tapi ya mungkin ini salah satu apa ya, untuk nge-press budget ya, karena emang keyboardnya Vortex Series itu dengan harga segini kita udah dapet spesifikasi yang bisa dibilang di atas rata-rata sih. Nah ini untuk tampilan box dalamnya ya simple gitu aja, warna hitam dengan tulisan Vortex Series yang berwarna putih. Ini nggak timbul ya, rata gitu aja. Untuk belakangnya kosong. Ya kosong. Ya udah, langsung kita buka aja isinya kayak gimana. Oke. Dalamnya putih ya, warna box dalamnya. Ya nggak ada tulisan apa-apa sih. Dan ini kita dapat dalamnya ada keyboardnya, ya pastilah dapat keyboard sih. Dan pembungkusnya sleeve plastik gini, warna putih. Ini keyboardnya. Oke. Habis itu kita dapat warranty card sama product instruction. Ini dapat ya selembar, dua lembar doang. Dan ada lagi kabelnya sayang banget ya, dia malah bisa dibilang downgrade sih kabelnya. Timbang yang VX8 sebelumnya itu kabelnya itu udah braided dia, dan yang ini ya karet polosan gitu aja sih. Cuman mungkin kelebihannya dia udah gold plate gini sih. Oke, gold plate gini. Terus kita dapet keycap spooler. Keycap spoolernya ya lagi-lagi downgrade lagi. Kalau yang di VX8 sebelumnya itu dia dapat keycap spooler yang wired ya, cuman ini dapat yang plastik gini.
Nah kalau kayak gini ya biasanya kalau nggak rawan patah, rawan keycaps itu kebaret kalau dibuka pakai ini. Jadi ya itu PR lagi sih sebenarnya. Dan ini keycaps puller, keycaps pullernya ya sama kayak keycaps puller sebelumnya. Kok keycaps puller, switch puller. Ini switch pullernya bagus sih, ini tebel gitu. Ya sama kayak VX8 sebelumnya itu juga keycaps switch pullernya kayak ginian juga. Oke, mungkin itu yang kalian dapat kalau beli Vortex Series VX8 Pro nya. Ini kotaknya kita singkirin dulu. Dan ini kelengkapannya kalau kalian beli, dapatnya ini nih. Oke. Set. Oke, ini sama kabel nih. Dah, gitu doang sih dapatnya. Simple banget ya, dan nggak ada switch cadangan. Oke, kita pinggirin dulu yang dapatnya ini. Terus untuk dimensinya VX8 Pro ini punya panjangnya ini 31,5 cm, dan untuk lebar dari sini ke sini itu 12,5 cm, dan ketebalannya ini kurang lebih ya mungkin 2 cm-an sih tebalan ininya ini. Terus untuk layarnya sendiri ya udah jelas ya, ini 84 keys dan backlightnya udah RGB, terus programmable juga, dan ya pasti ini udah mendukung anti ghosting sih kalau mechanical keyboard gaming kayak ginian. Terus untuk materialnya VX8 Pro ini pakai plastik ABS ya, di bagian bodi ya udah pasti pakai plastik ABS sih. Terus nah ini salah satu bisa dibilang ya downgrade juga dari generasi sebelumnya, karena di sini keycapsnya malah pakai ABS, sedangkan di generasi sebelumnya itu dia udah pakai PBT. Ya kalau menurut saya sih bisa jadi ini suatu kelebihan ya, karena kalau yang di generasi sebelumnya itu kalau backlightnya mati di keycaps bagian alfabetnya ini, itu jadi malah kayak kelihatannya kalian tuh pakai keycaps blank. Nah mungkin kalau ABS gini jadi kelihatan sih kalau ininya legendnya gitu, GWRT-nya gitu, tulisannya tuh jadi kelihatan mungkin ya. Saya kurang tahu juga. Dan untuk switch-nya sendiri dia yang pasti udah pakai Gateron ya, yang katanya bisa tahan sampai 50 juta kali klik, dan pastinya udah hot swappable juga. Vortex Series juga udah ngasih garansi selama 1 tahun untuk VX8 Pro ini. Jadi kalau ada kerusakan sama unit yang kalian punya, kalian bisa langsung garansiin aja. Tapi ya pastinya syarat dan ketentuannya berlaku. Untuk desainnya VX8 Pro ini masih punya basa desain yang sama dengan generasi sebelumnya ya. Dengan warna hitam di case-nya, sama 2 ton warna di bagian keycaps ini nih, hitam abu juga ton warnanya sama kayak generasi sebelumnya. Dan untuk bagian pinggirnya sini ya polos aja, nggak ada kayak side RGB nya gitu, tapi ya itu bukan jadi masalah. Palingan ada branding logo Vortex Series nya di sini, yang kalau menurut saya sih ini kayaknya agak lebih besar dari VX8 sebelumnya ya, logo Vortex Series nya ini. Terus juga agak sedikit kurang rapi sih, cuman ya itu mungkin perasaan saya aja atau gimana. Dan terus kalau misalnya kita lihat di bagian bawahnya sini, ini ya ada branding lagi Vortex Series VX8 Pro 84K mechanical keyboard, dan di sininya di pinggir-pinggir sininya nih di setiap sudut ada rubber fitnya. Cuman yang disayangkan di VX8 Pro ini nggak ada anglet buat ngatur ketinggiannya gitu, nggak ada untuk ngatur ketinggiannya kayak di VX8 itu. Seingat saya sih ada kalau VX8. Dan juga di sini nih yang saya bertanya-tanya, di sini ada kayak switch on off-nya, padahal yang kalau kita tahu, kalau kita lihat di speknya VX8 Pro ini nggak mendukung wireless ya, belum wireless. Dan ini menarik sih, jadi hal yang menarik buat saya.
Kalau dari segi build quality-nya sendiri memang ada peningkatan dari generasi sebelumnya, tapi nggak yang wah banget. Cuman ya lebih baik lah dari VX8 Pro generasi sebelumnya. Ya kalau kalian punya VX8 Pro sebelumnya itu pasti kalian tahu lah gimana build quality-nya. Dan kalau misalnya ini coba kita kayak giniin sih, kalau saya rasain ya memang agak berasa kurang solid gitu ya. Tapi ya bukan berarti build quality-nya ini jelek, cuman kurang keker aja gitu menurut saya. Ya balik lagi sih, kalau inget soal harganya dengan fitur yang bakalan kita dapetin, susah mau komplain masalah build quality yang seperti ini nih. Terus untuk beratnya sendiri, keyboard ini nggak berat-berat amat sih. Beratnya kurang lebih sekitar 619 graman. Ya mengingat ini bodinya plastik, terus juga bukan wireless, jadi wajar sih berat segitu untuk mechanical keyboard di layout 84. Untuk pilihan warna dari VX8 Pro ini cuman ada satu warna aja, dan itu ya seperti ini, abu-abu hitam aja. Dan untuk pilihan switchnya ada 3 varian switch Gateron, yaitu Gateron Blue, Gateron Brown, dan juga Gateron Red kayak unit yang saya review ini. Dan nggak ketinggalan juga, VX8 Pro ini juga udah dukung fitur hot swappable sampai dengan 5 pin. Coba kita tes hot swapnya. Kita buka, tarik satu pin aja, satu switch. Agak keras ya kan. Saya coba buka dulu. Nah, akhirnya. Oke, ini kalau bisa dilihat, bisa fokus nggak sih? Ini hotspotnya ada 5 pin ya. Kalau misalkan saya intip-intip sih, itu kayaknya udah pakai hotspot soketnya Kyle punya ya. Dan juga sayangnya, ada sayangnya lagi, ada satu fitur menarik yang bisa dibilang ya nggak berguna banget sih. Di generasi sebelumnya itu ada fitur yang namanya audio visualizer, dan itu di VX8 Pro ini dihilangkan. Ya padahal sayang banget ya, itu fitur keren sih. Jadi lighting kita itu bisa jeduk-jeduk kalau ada ritme lagu. Cuman mungkin Vortex Series punya alasan tersendiri buat ngilangin fitur itu, ya saya mana tahu. Oke, di sini saya udah ada USB Type-C-nya ya. Sekarang kita colok. Oke. Nah, udah hidup sekarang. Untuk pengaturan backlight, kalian bisa pakai kombinasi tombol Fn yang ada di keyboardnya. Contohnya kalau misalkan kalian mau ganti mode RGB-nya, itu kalian bisa tekan Fn plus garis miring ini yang di sini nih. Nah, ganti dia. Di sini ada 10 mode RGB yang bisa kalian pilih. Dan untuk atur kecepatan dari RGB-nya itu ada di Fn plus titik koma atau Fn plus tanda petik yang di sini nih. Untuk tanda petik sendiri tuh untuk jadi lebih cepat ya, transisi warnanya gitu. Titik koma itu biar supaya lebih lambat. Dan juga untuk atur brightness-nya itu ada di Fn plus ini nih, apa sih ini namanya, kurung siku. Fn plus kurung siku. Untuk buka sikunya itu, buka kurung sikunya itu dia brightness-nya naik ya. Terus untuk kok buka kurung siku, untuk tutup kurung siku itu brightness-nya makin tinggi, dan buka kurung siku itu brightness-nya makin redup. Dan juga ada Fn plus backspace. Di situ kalian bisa on offin ya, gunanya untuk on offin backlight RGB-nya. Tapi untuk ubah warna RGB-nya ini nggak bisa kalian lakuin lewat keyboardnya secara langsung, mesti lewat software. Nanti softwarenya kita bahas di segmen berikutnya.
Terus untuk function multimedianya menurut saya ini agak terkesan nanggung ya. Karena nanti kalian bisa lihat ada capture lembar manualnya. Di situ kalian bisa lihat sendiri ada kombinasi function untuk pause or play di Fn plus F8 ini. Fn plus F8. Tapi saya nggak nemu function untuk next dan previous-nya. Malah ada function back sama go ahead. Yang itu fungsinya itu sama kayak side button yang ada di mouse itu. Kalian tahu kan side button yang ada di mouse itu? Yaitu buat maju mundur di halaman browser atau file manager. Ini nggak tahu apa, saya yang belum nemu function dari next previous-nya atau gimana, saya nggak tahu. Tapi selebihnya oke-oke aja. Apalagi ada function buat atur screen brightness-nya di Fn plus F1 ini sama Fn plus F2. Dan itu menurut saya fungsinya lumayan membantu sih buat saya. Terus VX8 Pro ini juga punya software yang bisa kalian download di websitenya Vortex Series. Dan saya sendiri cukup suka ya sama tampilannya yang cukup minimalis dengan warna hitam polos dan ada sedikit warna biru toskanya gitu nih. Di software ini juga ada menu main. Di situ kalian bisa ganti function dari masing-masing tombolnya. Caranya tinggal klik kiri aja. Nah, yang tombol mana yang bakal kalian ganti functionnya, di situ ada kombinasi CTRL, ALT, Shift sama Windows. Di sini juga ada makro, sini ada fungsi media dan juga fungsi dari mouse. Dan kemudian ada menu light. Di sini kalian bisa ganti model RGB-nya. Ada bright. Ini kayak gini. Terus ada wave. Ini juga bisa untuk ngatur kecepatan dari RGB-nya dan juga ngatur brightness. Nah, ngatur brightness-nya di sini juga bisa. Terus ada menu makro. Nah, di menu makro ini kalian bisa pakai untuk setting tombol apapun yang pengen kalian kasih perintah makro. Dan yang terakhir ada menu support. Di situ ada keterangan app version-nya sama firmware version-nya. Untuk switch yang saya pakai ini adalah Gateron Red dengan jenis switch linear yang punya actuation sebesar 45 gram. Kalau misalnya dipakai untuk main game ya seperti switch linear kebanyakan sih. Dan juga mungkin karena saya biasa pakai switch yang agak berat, jadi Gateron Red ini terasa ringan banget. Sleep time. Oh gila, on fire. That's 3. Terus kalau ngomongin soal pemakaian, ya VX8 Pro ini nggak ada yang spesial ya. Sama halnya kayak keyboard wired pada umumnya. Cuman yang bikin saya kaget itu di unit yang saya review ini stepnya itu nggak kerasa retro sama sekali. Apalagi kalau misalkan di bagian spacebar ini kan paling rawan sama yang namanya rattle. Tapi di sini ya enggak. Dan mungkin ini salah satu bentuk dari improvement di VX8 Pro ini. Ngomongin soal harga, Vortex Series VX8 Pro ini dibanderol dengan harga yang lebih murah dari VX8 generasi sebelumnya.
yaitu di harga Rp600.000 pas. Nah, karena penasaran sama switch on off di belakang ini nih yang kita bahas tadi, saya coba tanya sama pihak Vortex Series-nya langsung, yang katanya switch on off ini nih nggak ada fungsi apa-apa, tapi bisa digunain bagi kalian yang mau custom wireless mode sendiri. Jadi ya PCB VX8 Pro ini sebenarnya udah mendukung fitur wireless ya, cuman belum ada modul Bluetooth sama baterainya aja. Kesimpulannya untuk mechanical keyboard di harga Rp600.000 ya menurut saya lumayan worth it. Apalagi mengingat keyboard compactnya Vortex Series itu selalu gampang untuk diutak-atik atau di mode segala macem. Jadi ya intinya VX8 Pro ini sebenarnya cukup friendly buat yang suka ngulik-ngulik. Untuk desainnya kalau boleh jujur sih saya agak kurang suka ya sama pemilihan warna di VX8 Pro ini. Coba aja kalau misalkan ada warna putihnya, pasti itu jadi lebih menarik. Tapi balik lagi, itu masalah selera aja sebenarnya. Dan juga kalau misalkan ditanya apakah VX8 Pro ini upgrade dari VX8 sebelumnya, ya jawabannya ya upgrade, tapi dari segi build quality-nya aja. Sisanya sih ya sama aja, malah ada yang di downgrade. Terus buat yang udah punya VX8, apa worth it up ke VX8 Pro ini? Menurut saya sih kurang worth it ya. Kecuali buat kalian yang belum punya VX8, terus pengen nyobain keyboard dengan layout 84%, ya keyboard ini jadi pilihan yang cukup menarik. Mungkin itu aja review dari Vortex Series VX8 Pro nya. Kalau ada hal lain yang pengen kalian tanya sama keyboardnya satu ini, bisa aja tulis komen di bawah. Dan seperti biasa, terima kasih yang udah nonton sampai akhir. Sampai jumpa di video selanjutnya. Pastinya ada. Bye.